Welcome. It's a new YouTube channel here. Titazungulira mu mzinda wa Blantyre kumva maganizo a anthu mzika za dziko lino pa nkhani ya kusowa kwa shuga mdziko muno. Tinayeseranso kumva kwa adindo makamaka Mneneli mu unduna zamalonda a Patrick Botha kutiuza makamaka chenicheni chimene chikupangisa kuti shuga mdziko muno azisowa komanso ngati boma akuchitapo motani kuthana ndi vuto limeneli. Ine ndi Thokozani Chiwaya wa Hanifa TV. Tiyambe kuti kodi nkhani ya kusowa kwa shuga ku unduna wanu wa zamalonda mwina mukuyipanga address motani kumeneko bwana Botha? Mwina poyamba tidine kunena kuti unduna nkhani ya kusowa kwa shuga ikutenga serious kwambiri chifukwa shuga ndi product imodzi kapena commodity kapena katundu umodzi amene ali ofunikira kwambiri osati chakudya chokha koma zinthu zambiri zimadalira shuga kuti zipangidwe. Ndi nkhani ya kusowa kwa shuga unduna ndi nkhani yoti tikutenga serious kwambiri andi monga mwafusira fusulani kumena kuti kodi tikuyipanga address bwanji. Mwakhala mukuona kuti ayi tikupanga ndimodzi ndi competition and fair trading my inspection ma sugar distribution points kuna kodi chenicheni chikuvuta ndi chani. Mwakhala ma engagement ndi makampani opanga sugar wantiwonesa kuti chimodzi mwa icho ndi nkhani ya ma distributor amene akufuna kupweteka kwambiri ya Malawi cholinga chakuti iwo azipanga profit yochuluka. You can continue. Sugar mwachisanzo sugar kuyovo belo limodzi la sugar wa mapaketa 1 kg ndi 37,500. Kwa madistributor malo ambiri amapezeka kuti iwo akamuyika shuga mini patengo mwina 50,000, 52,000, 69,000 ena tikumva ndithu maripota amene anthu akumatipasa malo mina mpaka mwapezeka kuti 70,000. Chimene chikupangisa kuti munthu wogula kuoda shuga amene aja kuti akamugulitse yeyo pa shop pake kuti apangepo drama akumagulisanso patengo wodula. Madera ena akuyambira kuchitipa mpaka kusanje takhala tikulandira maripoti titatusa chitata chathu chija Amalawi ndithu akhala kupereka feedback kunena kuti madera ena ngati kuzuzu ndi 3,600, madera ena kuzimba ndi kwinako 3,700, 3,800. Dzana liwina anaimba ndithu kuchokera kuzomba kumanena kuti shuga akupezeka patengo wa 4,000 mashopo ena. Nde ichi ndi chinthu chimene chosayenera ndiponso ndi chinthu chosayenera chophwanya malamulo oyendetsera zamalonda. Ndipo ngati unduna mwakhala mukuona kuti iyayi mashopo ena kulilongwe ndi ku Blantyre akhala ndithu akutsekedwa chifukwa chodulisa shuga komanso ena akupanga ichi ndofuna ndifotokoze chachiwiri ichi chonena kuti papezeka kuti pali ma distributors ena amene akumatenga shuga kwelovoko kumangomusunga icholinga chokuti pa ground shuga samapezeke iwo akamandulusa azimuyika patengo odula kwambiri. Ndi unduna ndithu waperekapo ndithu chenjezo kwa anthu achitidwe otero. Ndiponso dzanali anduna akuyankhula wokumbukira maufulu anthu ogula masuku. Unduna umenewo wa zamalonda ndi mafactory ananena ndithu kuti kupita chisogolo unduna uonesesa kuti anthu ogula shuga kumakagulisa ma distributors a shuga azitenga malaisesi muzilembedwa kuti ife tizikagulisa shuga patengo oyenera kapena tizipanga ABCD. Kutanthauza kuti akakhala kuti akupanga zosiyana ndi zimene zili mu license provision ya license ndiye kuti anthu amenewa azalandidwa ma license pachisungu amati revocation. Zimene zonso zidzathandizira kuti anthu amenewa asamatengere Amalawi pangomu kumafuna kuonyera mukusamwezi.
nde mwanena kuti boma kuzira kunduna kwanu wapeza kampani zina zimene zikhale mwazipasa ma license kapena kuti ziphaso kuti no zikhoza kuyitanisa shuga kuchokera kunja kwa dziko lino kuti mwina zithandizire kupezeka kwapezekidwe ka shuga mdziko muno. Mwina ndi njira zanji zimene munagwiritsa ntchito kuti mwina kampani zimenezi zisankhidwe kuti zithandizire kapekezedwe ka shuga mdziko muno? Abajamaisisa anthu amalembera ndeni amaunikira kudali ndi capacity yopanga supply sugar chifukwa chimene paperekera dongosolo kapena pabwerera dongosolo lokuti makampani ina asidi license input license kuti azibweza sugar sikuti kungwapasa license koma kuti tithandizire akatenga ma license yo abwezere sugar yo kuti pasika pazipezeka sugar anthu amalawi azipeza sugar mosavutikia komanso malingana ndi mmene malonda amayendera demand and supply pachizungu ena amati market forces zisapangisanso kuti mtengo wa sugar mwina utsike ndithu. Ndiye poti mdziko muno tili ndi kampani ziwiri zopanga sugar, tinene kuti kampani zimenezi zikukanika kufikira mulingo wa sugar umene akufunika mdziko muno pamene patinene kuti chani? Zoona ndi kuti makampani athu production inachepa malingana ndi demand ya sugar kuno ku Malawi. Airovo anabwera kunena kuti yayi talepera kukwanisa demand ya sugar pa market. Ndiye poti sugar wena amene kampani zimene zimapanga amamugulisa kunja tinene kuti mwina pamenepo ngakhale anabwera poyera tinene kuti mwina ku Malawi kuno sakupeza phindu koma mwina kunjako akakagulisa kunjako akumaona kuti iya icholowa chikumakhala chabwino kuyerekeza ndi kuno. Tikamapanga regulate malonda kapena tikamayang'ana ntchito malonda timaonetsetsa kaye kuti domestic market kapena misika yathu yakuno ikhale ndi katundu wabwino wapamwamba wokwanira winayo ndi azipita kunja. Mwakhala mukuseka mashopu kapena kuti malo ena ogulitsira malo sugar mumzinda wa Lilongwe mu Blantyre kuno so malo angapo kamba kuti amachita momwe mafotokozera mukubisa sugar ena ndithu kugulisa mitengo yosagwirizana ndi momwe mitengo ya sugar ikwenera ikhalire. Kodi mwina molingana ndi malamulo momwe mafotokozeramo ndizoopsa bwanji kusunga sugar kubisa sugar kuti mwina asamapezeke pa msika ndizoopsa bwanji mophwanya malamulo? Malingana ndi malamulo zimenezo ndizoletsedwa ndipo mu malamulo muliso ma penalty zake amene anthu amene atsekeredwa mashopu aja ndiye kuti akuyenera kulandira zilango zimene zili malamulo omwewo ndi zimene zikhala zikuchitika. Asimikizireni Malawi nkhani ya kupezeka kwa sugar tikayang'anira chisogolo auze na Malawi kuti Malawi nkhani za sugar ngati kunduna kwanu muchita motani asimikizeni kuti iyayi kundunako muthamanga kuti zonse zikhale mchimake. Malawi ndithu akhulupirire kuti unduna ukuyesesa kuti sugar apezeke pasika komanso zipezeka pa mtengo wabwino. Monga ndanenera kuti pali zinthu zingapo one crackdown kapena kuthana ndi anthu amene angotenga sugar komangomusunga cholinga choti apweteke Malawi. 2 pali nkhani yobweresa ma license kwa distributor a sugar opangidwa mdziko muno. 3 ndikhani tikukamba yonena kuti makampani pafupifupi 20 apasidwa ma license ndithu kunena kuti abwerese sugar kuchokera ku maiko ngati Zambia, Zimbabwe, Mozambique, Egypt ndi Brazil kuonetsetsa kuti pasika pakhale sugar okwanira na Malawi azipeza sugar mophweka komanso sugar akapezeka okwanira mitengonso ikuyembekezera kusika. Mwina tingobwererabe pambuyo pang'ono chabe pamene tikupita kumapeto kuti kodi njira zoyitanisira mwina mfundo imeneyi kapena njira yokuti mupereke certificate za kampani zina kuti zikhoza kuyitanisa sugar kunja kwa dziko lino ndiza zongobwera pakanthawi short term measures kapena long term measures kuti kampani zimene zikatere ndekuti iya izabwereratu zapasidwa mwayi umene kuti zikhoza kumayitanisa sugar kunja kwa dziko lino. Pakali pano chiganizo chimenechi chothandizira ndi situation imene tili nayo pamene makampani zathu kuyembekezera kuti apita full production mwezi wa mawa ndi winawo
tikuyembekezera kuti situation izasintha ndithu. Ndiye mwina nkhani ya forex mwayiwanengira motani kumeneko kunduna kwanu pamenenso mwina nkhani zoyitanisa katundu tikunenaso ngati dziko komanso kunduna kwanu kuziwunikira? Kunduna kwathu ngati mukusetsa tikulimbikisa ndithu kuti makampani athu azikonda zinthu zapamwamba, amalawi tizigula zinthu zathu zopangidwa muno, cholinga chokuti ndalama yathu izikhala muno, tisamaonongeso ndalama mwina kumayitanisa zinthu. Koma tikunena kuti apapa production yachepa ku makampani athu amalawi akufuna bechani, akufuna beshuga. Tipange bwanji kuti amalawi ashuga azimpeza. Pali nidi imeneyo ndimene tikupanga address apa. Tazimvera tokha mmene boma likuchitapo kuonetsetsa kuti shuga mdziko muno akupezeka m'malo onse ogulitsira shuga. Ine ndithokozani Chiwaya wa Hanifa TV.